Ассаламу Ӏалайкум. Махкахой, со тахана хӀинца ИлгӀи Сусенера гимнази спортзал чохь ву, кху чохь ву шун ма хаара, вай цхьа бутт хир бу, бу, бутт сов хан. Бутт сов хан ю кхуза, вай арахь бисинчу чуьра арабаьхна, скотера духна вай махкахой бара тӀаккха кхузахь, 16 доьзал бу, зударий, бераш, кегий нах духна. ХӀинца кхана дуьйна цхьа организаци яра, МВД цӀарах яьхьна яра иза. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. ТӀаккха и организаци, кхаьрга хьалха дийцина ас, хӀинца цхьа юкъара дӀадуьйцуш санна хир ду, и организаци вай чохь болу нах дӀасахьовжур бу бохуш йолу, иза болх биш яра, кхаъ берг нах дӀабазбеш, иза ас Шамил гӀаьрга, Жамбулат гӀаьрга детально иркур ма яхьа-яхьийтина. ТӀаккха хӀун яра, с понедельника расселение йолур йолуш ю вай чохь болчу нехан. Кхана дуьйна. Кхана дуьйна. Число хӀун дара вайн? Кхана 27-гӀа ду те вайн. 27-гӀачу дӀайолуш хуьлу иза, тӀаккха тӀедогӀучу. 29-гӀачу. 29-гӀа. ТӀаккха хӀун яра, суббота, воскресенье чекхъе йолуш ю хӀокху шарахь, хӀокху кепнахь расселение хир йолуш ю полностью, массерий, массарна чубаха меттиг лур ю боху цара. ТӀаккха хӀун яра, хьатосуш долу ахча дерг наха доуьйтуш долу гӀонна, иза вай счёт тӀе догӀуш дара, цунна детально отчёт вайгахь йолуш ю. ТӀаккха хӀун яра, юха дисина ахча дара. Дисина долчу ахчанах иза ас хӀинца вай чохь озвучивать деш, дан вуьйцу? Дехьа, хӀунда аьлча наха шаьш хьаделла диснарг бу. ТӀаккха хӀун яра, налично са кера деллари, счёт тӀе деллар общий где-то 3, 4, 4 400 ахча ду. Оцунах 2200 евро, иза дайна вайн чохь. Шен чек ерг, кхерг, массо а хӀума йолуш ю, оьцуш хи дерг, бепиг дерг, долги адвокат лоцуш цхьаьнаделлар, и хьочу хӀума йитта, хӀинца дерг дийцина вер вац, в общем, вайн чохь долчу Ӏашашна дӀаделла ахча ду. Шен чекаш йолуш, отчёт массо, массо а, до рубля, массо а хӀумане шен чекаш ю, массо а хӀума, массо а хӀумане аьлча харц хир ду, тӀаьхьа лелар 300 евро, 300 евро ас царна стол тӀе вахьаделлар, хьуна шайн гӀуллакх дора аша зударш. Цара и шайн гӀуллакх дан. И цхьаъ ду. ШолгӀаниг, счёт тӀе даьлла долу, счёт тӀера вай тӀедиллина долу ахча, иза 2200 дарий те иштта дара, цуьнах 1910 евро капитаци те ю, вайн гӀо деш йолу ду хьуна. Церан счёт тӀехь ду, хӀинца и хьадина дац, я вай и хьаэца ду хьуна, оьшуш хилла дац и ахча. ТӀаккха хӀун яра, Микаил, нахана хаийта, Эбитаси те иза французский организаци ю. Эбитаси те французский социальный организаци ю иза, цо биш болу болх хӀун бу хьуна аьлча, хӀокхе баьхкина болу нах ду хьуна, кехат доцург, чуван меттиг йоцург, кхиберг уьш тӀелоций ду хьуна, полностью социальный агӀор царна оьшуш долу кехатца дерги, адвокатца дерги, кехат суде юха чудалар дерги, царна чубаха меттиг ду хьуна, карьери, берг и болх бу оцу организаци лелош волу. ТӀаккха иза цхьана шарахь, хӀокху шарахь хилла хӀума дац, уьш болх беш болу 5 шо, 10 шо, 15 шо хенаш ю, цара хаза нехан санна нахана деш гӀо ду. Церан счёт тӀе ас диллина, и дуьллучу хенахь муха диллина, нагахь санна со цхьанхьа вахана хӀума хилахь, я со цхьанхьа дӀавахийтина хӀума хилахь, я со вочу нислахь, хӀокху чохь болчу нахана адвокат лацар, социальный работник лацар, церан кехаташ хӀуманаш лело. ТӀаккха хӀун яра, huissier de justice олуш вара, оха лаца лаьцна валенка сатте, иза 300 евро дерг тхайн счётах лаьцира, чтобы он описал ситуацию, хӀокху чохь йолу дуй, хӀун яра, хӀун тоьаш яц, хӀун ду, мила ду, и оха хӀунда даккхийтинера, нагахь санна Ӏедал дуьхьал суде ван нахана и чудала дезаш хилахь, чтобы у нас не просто голословно оха дуьйцуш хилар ду хьуна, иштта тхуна хӀокхунга а Ӏаш вац, вукхунга а Ӏаш вац бохуш. Чтобы у нас был документ, заверенный судебным приставом, который был здесь и непосредственно, хӀун яра, и хӀума дерг язда дина, и зафиксировать дина документ хилийта. Микаил, и 300 зе ца дайна, судебный пристава язйина кехат бахьанехь, вайн тидам тӀе а бахийтина, МВД-но хьаваийтина и ваша организаци. Ю. Ю. Иштта терго йийр йолуш яц, кехат лур бен меттиг доккхуш дац кхуза ситуация. ТӀаккха хӀун яра, юха кхоалгӀаниг. КхоалгӀаниг, хӀокху Жамбулатах шаьш долчохь шайга хьакхийдина цхьа копейкаш ю бахара дара хьуна. ТӀаккха и ахча хӀокхахь оьшуш аса кхаьрга яздина а дахьийтар, постоянно связехь ду дара хьуна, телефон чухула а, Жамбулат сих-сиха вогӀуш хӀокху ша хӀуттуш вара. ТӀаккха и ахча аса хӀокхахь оьшуш дац элира хӀокхаьрга, хӀунда аьлча хӀокхахь даа а ду, мала а ду, оьшуш долчу хӀуманна кӀеза-меза копейка хӀума ю, цундела нагахь санна и вай хӀокхе чохь болчу нахана хьадаийтина долу и ахча дуй, тхуна и оьшуш ца хиллачул тӀаьхьа, ХӀокхарна пурба ду дуй хьуна, нагахь санна кхин нах белахь оьшуш, уьш бу боху Страсбургехь цхьацца дуй хьуна, баланаш тӀеӀиттабелла нах дуй хьуна, Делан дуьхьа дуй хьуна, церан хир ду и сагӀа, вай хир ду и сагӀа, Дала мукъалахь, и царна дӀахьожо бакъо ю шуна аьлла, ас элира, хӀокху чу оьшуш доцу дела, Дала мукъалахь, цуьнах пайда хир бу, и деллачарна дуй хьуна, церан сагӀа къобал хир ду, Дела реза хила массаьрна, Дала шен дуьхьа а дойла. Цуьнан совнаха ала суна, дукхахдерг, дукхахдерг хӀокхахь долу хӀума даржар а, хӀинца дуьхьал-дуьхьал волуш хаза а дац, дика а дац, олий хӀетте а дуй хьуна. ХӀара Жамбулат гӀари, Шемилли, хӀинца массеран цӀераш яха со вер вац, Мухьаммад, шорта бара, хӀинца церан цӀераш яха вер вац, хӀорш бахьанехь и даржа, даржан, даржа бахьана хӀокхарна дуккха нах бойуш хилар дуй хьуна, хӀорш нахана дуккха тӀехӀиттина хилар дуй хьуна. ХӀокхеран хазнех санна боккха пайда а баьлла, тӀаккха хӀинца организацеш ерг дагайогӀур яц суна, «Дари добро», Ассамблея чеченцев Европы. Чеченцев Европы. Бартмаршо. ТӀаккха Бартмаршо, Абитасите, Чеченский комитет. И берриге цуьнан совнаха. Кавсар ю, Кавсар организаци. ТӀаккха хӀун ю хӀара? Помимо этого, хӀо Европехь мел верг, Дани, Германи, ас сайна тӀе баьхкина болу нах боху, Дани, Германи, Австри, Бельги, Франци дуй хьуна, массо а меттара дуй хьуна. ХӀинца баьхкина болу нах дерриг хӀара дийцина вер вац, массаьрга шуьга Дела реза хила ала лаьара суна, Дала сагӀа дойла дуй хьуна, аша дина долу сагӀа, аша дина долу доӀа, я просто тхо дага а даьхкина, хӀокху даьхкина дӀахӀиттина дуй хьуна, тхуна юьхькӀам барна, шуна Дела реза хила, Дала тӀаьхье беркате йойла вай массо а арабоккхуш нах. Микаил, Дела реза хила, ас жимма кхетош тӀеэр ду. Вай хӀокху ма хаьара, вай хьал эр ду, хьан деш хӀун долу вай, вай вистхилира. Сера вай тахана адам юьхьанца жимма дагабан ма бара, хӀокху гӀулар Ӏарбой баьждиге цхьа цунна йош хьийша. Вай нах хууш бац хьуна, Микаил, вай нах хиъначул тӀаьхьа, вай нах комаьрша а бу хьуна, сема а бу хьуна. Ас цунна дӀакхачо деза, но тхо дистхиларх, шу гичбе нахана хуур дац, шу хьал аьлла, вай дистхиларх, дӀалурдалира и хӀума. Нагахь санна оцу гӀорталуш хӀума хилла, оцу Ӏарбойх лаьцна аьлла лаьара суна хӀокхахь волчу. Иза шаьш и нахе дӀакхайкхочу хенахь гайтам мегар ду шуна, я кхечу цхьанна тӀехӀоьттина гайтам мегар ду шуна, хӀокхура вай бусалба вежарш, йижарш, Ӏарбой, Ӏарбой боцурш бусалба нах бу, царна чӀогӀа поддержка йина чохь болчу нахана. Веза хинна волчу Дала ша церан а дуй хьуна, и Дала къобал дойла дуй хьуна. Хаза нехан санна дуй хьуна, действительно, хӀокху нахана юкъахь бусалба стаг ван веана дуй хьуна, Ӏаьржа велахь, цӀе велахь, кӀай велахь, сан бусалба нах бу уьш, со царна гӀо дан веана аьлла, дӀахӀоттар цу доккха хӀума ду иза дуй хьуна, тӀаккха уьш а дуй хьуна, хьан хӀума лаьара суна уьш. Микаил, уьш лечкъош ма бац, уьш вай, наоборот, дӀа ала дезаш, баркалла ала дезаш нах бу, лечкъош ду, дерг ду, ма дийр ду. Ну, вай нахана хабар дӀакхаьчча, да, Микаил, хӀара хьуна ма хаьара, меттах дели, тӀаккха вай кхин цхьа нийса сацам го суна, и организаци даим цӀе йицло суна, вай, я, МВД суна, и Альтигъалия олуш. Да. И организаци еанчунахь вай цхьа хабар хӀоьттира-кх хьуна, валлахӀи, хӀокху цул хьалха шуна майрис кхин цхьацца аьллаш лар ца деш, теш баьхкаш хилла ду-кх вай, бина дела, цара теша я ма теша аьлла. ХӀетахь хьуна вай хилла къамел дагадогӀу, хӀорш официальный организаци ю, Ӏедалан йиснарш, добровольный организаци, уьш посредникаш хуьлу вайна чохь бисина нохчний, аса Ӏедална юкъахь, тӀаккха аса Ӏедал прямой шен ца хьаяйтина хилча, ша соьга хаьттича, вай и тӀе а лаьцна, хӀун до хьовса деза ца тешахь, тӀаккха цара ца дахь хуур ду вайна, ца динарш бу уьш, амма хьовса деза аьлла. Иштта цунах а хӀинца и хетахь хилла болу сацам а, вай нийса сацам хилла хилар го вайн, Дала мукъ лахь, хӀинца мукъ далахь, цхьа первый шаг иштта кхана дуьйна гур ду-кх вайна нийса сацам хилла ца хилла. Хьуна хӀара, цара шаьш бийр бу аьлла болу болх буй, иза дуьххьара баьхкинчу хӀун дан даьхкина, хӀун ду, мила ду аьлча, кхетий деза ма дара иза. Шаьш нах цӀацӀи, массо а дерг бер, массо а хӀума дӀадаздан деза шаьш. ШолгӀа мега дуй хьуна, мел адам ду семьяхь, хӀун положение ю церан, кехатца муха ду церан, кехат долуш, доцуш, вас, ну, в процессе, массо а и записать дийр ду шаьш, цул тӀаьхьа адамаш размещать дийр ду шаьш, цул тӀаьхьа дуй хьуна, бераш школе дахийта цунна хьовсур ду шаьш, аьлла, иштта хӀокхунна тӀера основной чубаха меттигий, бераш школе дахийтарий, кехаташ хьовсарий. И кхо пункт шиъ цара йина дуй хьуна, кхоалгӀаниг кхана дуьйна йолаелла езаш ю расселение. ТӀаккха цара хӀун до, цхьа пока цхьа а претензеш яц, цхьа кӀезиг-мезиг хӀуманаш доцург дуй хьуна. А так, аьлларг дишша шайн леррина хьабохуш бу. Дала мукъ лахь, хӀинца вайна наха сагатдинчохь просто шуна хьал дӀадовзийта баа, юха хӀинца вай буха дисина долу ахча, иза хӀокху Ассамблея чеченцев Европы, цо цхьа счёт шен дӀаелла яц нахе. Массо а ахча кху чу прямой или ахьа шен йолу счёт тӀе хьадеана ду, я шен воккхачо прямой хьаделла ду, и вайгахь хӀинца хӀокхо пурба луш долу ахча нахана хьажда, иза аса организаци шен декъашхой бу и ассамблея. Цара гулдина хьадаийтина долу ахча дара иза дохьа. ТӀаккха жима хьадахьа дилла, и оьшуш ца хилла, и ахча. Дала мукъ лахь, Дала гӀо хуьлийла нахана, вайгара пурба ду царна. Иза ю плюс, аса тоже сайгара отчет дина. Иза ду плюс около 300 дара, мел ду ца, Страсбурге Ӏаш цхьа суьйли блогер ву, цуьнан цӀе дага ца йогӀу суна, цо деллаги, ассамблея ша гулдинаги, и ахча дукха доккха ца аьлча дохьа. 1700 евро ахча ду иза дохьа. Общий сумма и ахча ду иза дохьа. Ну, цигахь вовшах бедарш яра, со цигара ваханчул тӀаьхьа Германехь кхаьчча хьакхача иза шу, со эша кхо гали бедарш ю цигахь гулдинарш. Уьш хьайохьур ю вай. Иза ши хӀокхахь массо а хӀума шига. Йолуш а, цигахь хьовсийша. Мегаш ду. ТӀаккха хӀинца Микаила аьлча тӀе дохьа, ас кхин ала хӀума дац, со вара и организаци ши гали ю бохуш. Къаьстина цхьа шен дика, шен видать налажен бу церан болх, «Дари добро» боху организаци ю. И билгалъяккха лаьа суна, цо цхьа мел жигара шен го яц. Цара хьабахкар, цара лелийнарг чӀогӀа хаза, хаза бина болх бара цара дохьа. Организованный цхьа. Дийцам хӀара шорта дара, нах дуьхьал белхьара, вай къастош дуьйцур ду, вай «Дари добро» бохуш ву. Суна и нах ца бовзуш, цунна хьалха верг суна ца вовзуш, но бакъ ду, оьшучу хӀуманна тӀехь уьш хила ма-безза накъостий хилар, оцу тӀехь цхьа а шеко яц. Шозза хьо тхан цаьрга Микаила цхьа хӀума ала, даже цаьрга именно цӀе яьккхина аьлла дац, но оха цхьа орца аьлча, шозза цаьрга гӀо гуш, шозза меттиг нисдала. Да. Иштта хьан санна диканиг бен ала дац. Телефон хӀума елла аьлла, цо соьга телефон хьатоьхначул тӀаьхьа, шун хӀокхахь хӀун оьшуш хӀун ду, мила ду дерг, цо соьга хеттара, ас хӀокху чохь болчаьрга хаьттина, хӀун оьшу ша дерг яздира. Алхьамдулиллах, дуй хьуна. Оццехь массаьрга цхьаьна тоьхна, и ва суна, в общем, и деталь шийцина вер вац, дуй хьуна, маше йоьттина, дуй хьуна, даа дерг, мала дерг, массо а оьшуш долу хӀума дахча уьш бахка а баьхкира, оьшучу хӀуманна хӀинца и связехь бу, дуй хьуна, тӀеоьшуш хӀума хаийталаш, дӀадаккха деза хаийталаш бохуш, связехь ву суна, юьхьца гайна а вац и таг, суна иштта вовза а ца вовза иза, амма бакъ ду, Дала мукъ лахь, къонахой бу и нах, Дела реза хуьлда, Дала шен дуьхьа, Дала шуьна могушалла латтайойла и болх лело, иштта нахана гӀо, накъосталла дан. Данера веанарг вай накъост ву, хьалха вина вайн цӀахь вина, шен дика хьуьнаршций вевзина волу, цуьнан кӀант хӀинца кхиъна хилла, суна шен цӀе яхчина, цуьнан ден цӀе, шен цӀе яхча луур дуй ца хаьа, шаьш ден дуьхьа сагӀа. Цундела цӀе ца йоккху ас, ша вуьйцург шена мила ву хуур ду, хьуна Дела реза хуьлда, хьан хьавеана доьзалхо, воккха хилла, вовза а вевзий, хаза а хетий, хаза хӀокху баьхкира кхуьш продукция, цхьана яьржа хӀумаш, кара ахча а кховдийра цара. ТӀаккха и санна хӀокху гондахь, хӀинца хӀокху Иргъисовсан гондахь Ӏаш берш хийла, ша-ша тӀе а вогӀуш, шегара 50 бен дацахь, 100 бен дацахь, 20 бен дацахь, соьмаш хедийна нах бу. Просто дог эцна баьхкина, Делахь, хӀун дийр дара аьлла, дӀахӀиттина болу нах бу. ТӀаккха суна хууш, Лиман-Сошал гӀала дохьуна, 650 вовшах а тоьхна, цара ахча даийтира, тӀаккха кхузахь Адам бохуш вай цхьа шен соцсетехь уьш болх беш ву, цо веана цхьа 900 кховдийна, маьцо Ӏадда. 900 кховдийна, цуьнан хьалха суна уьш цӀераш дага бахара, суна цӀераш дац, 1200 доуьйтуш, 700 доуьйтуш, 650 доуьйтуш, хӀун ю, лаьхчанаш даийтина уьш вайга, массо а подробно дӀаяздина, Дала мукъ лахь, отчёт вай Шамиле письменном виде, я отчёт ас эр ду, тӀаккха массарна юха Дела реза хуьлда, Дала шен дуьхьа дойла, дуй хьуна. ТӀаккха кхин тӀетоьхна хӀума дац нагахь санна. ХӀара кӀант шуна хьагуш ву, хӀокхунах тхо теша а тешна, тхуна тешам дӀа а белла, бусалба динах боху, массо а тхунгахь отчётность ю. Иза вай шуьга дог паргӀатонна деш ду вай, вуьшта иза хьайна тӀе вайна оьшург дац, нах а вай, оцу нахана орца бевлла, и дукха коьртаниг ду, вай адамийн дегнаш дакъаделла ца хилар, нехан бохаман уьш кӀеда хилар, дасталуш хилар, саготта хилар, адамаш гайтина дала иралла бо суна, хаза коьрта а делахь, Далла гергахь вай декхар долу дела, и вай отчётность дӀайийцина хила езаш ю, хила езаш ю, адамийн тешам ца бовла доху, дӀадеш доху. Иштта шуна Дела реза хуьлда, Микаил. ХӀокху юкъахь ду, юкъа ваьлла, хӀара тӀе а лаьцна, вай Ӏедале вистхуьлуш, и отчётность лелош, хӀокху чохь болу зудаш, бешан юьттург, юьхьар тӀе йохьур, оьшу сагатдан, ахь мел хьаьжча хин хьуна а Дела реза. Массарна а хила динарг ду. Иштта хьоьца и хӀокху, суна цӀераш ца йовза, берий ду, хьоьца къахьегначарна а, царна а массарна а Дела реза. Берриге бу суна юххехь, лаьттина суна гӀо деш, оьшучун хӀокху со ца хилча, ду, хӀокху долчунга хьовсуш, вай массеран цӀе яккхар вер вац, ду, Ахьмад ду, Ӏаьнди ду. Ӏаьнди, Тимур, Тимур. ТӀаккха хӀокху вай хӀокху хӀуманна, хӀара хӀума тӀе ца гӀоьттинехь, вайн хуур дацара, вайгахь вай хьал тишделли, вай леччу хенахь дӀадовдара, вай деэшчу хенахь цхьа а да, хӀун ду аьлча, цхьа хӀумаш Хилира вай сих ца делчахь, вай жима собаре хилчахь, нахе хабар дӀакхаьччахь, наха гайтина вай хӀуманна. Вон а дикна вай, хӀинца и вай дика амалш дӀайогӀу иза. Дала тӀаьхье беркате цӀе яккхаза кхуза висина стаг вара, масала, вай лелаш организацеш дохна. И висина, и висина хир бу хьан. Шу цхьа а дицдела дац, шуна Далла гергахь коьртаниг бу, Далла гергахь аша динарг шуна дӀаяздина ду, къематдийнахь карор долуш. Дела реза хуьлда, Дала тӀаьхье беркате йойла. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀ.